I say go, yes. That is the power of Ofutu Fete. You are underestimating the power of Ofutu Fete. You are the great one. You are the great one. Ah! Baba, well done o. My son, how you dey now? I no dey alright. No son me at all. Long time, long time, long time. Thank you. Ah, this one wey I see you today. I know say we dey safe. You no safe, Baba. Ah, my son. Where my money for rent since 5 years now? Shey your own Ofutu Fete no dey pay for land use? My son, you know say na we and the gods dey work. I know say na person land I dey here, and I suppose pay. I know, I know, my son. Eh? But dey calm down, we calming down. Eh? Calm down. I never calm down reach. Since 5 years, you no pay. You say make I calm down. If na your shrine, you go calm down reach like this. My son, my son, what we do here is the thing of the spirit. Ofutu Fete, the great one, is here watching us. Eh, my son, just calm down. Eh? If to say you know wetin Yoruba dey call Ofutu Fete, you go know say na nothing. Ofutu Fete na nothing. Na nothing. Pay me money make I comot for here, or you comot for this land. Eh, Ofutu Fete, see wetin this man dey talk. Say make I comot for him land. Eh? Ofutu Fete. Hey! The great one. The great one. Chai! Ofutu Fete, tell me something. Eh? Eh? Eh, now. Hey! Wetin? The great one has spoken. Na only you dey hear Ofutu Fete. Okay, na connect Bluetooth, abi? The great one don talk. Ofutu Fete don talk. Eh? You know the message wey him tell me make I give you? Make I hear. I swear, e go shock you. E go shock you. My son, calm down now. Eh? Your blood dey hot. Ofutu Fete talk say make I tell you say make you forget anything money or rent for me hand. Ofutu Fete say make I tell you say make you forget am. Where the Ofutu Fete? My son, you no fit see Ofutu Fete now. You cannot see Ofutu Fete with your naked eyes. Eh? Okay, make I forget the money of my own papa land, abi? Make Ofutu Fete to forget this land. You go comot for here, you no pay this land. My son, Ofutu Fete talk say make I tell you say if you no forget am, say if you underestimate him power, say something tragic go do you. And as my son, I no wan make something do you. Go make something do me. Give me my money today. Ah, no whine me o. You and your Ofutu Fete. No whine me o. Which one be you? Give me my money, jare. Ofutu Fete for Ofege ni. Oga, give me money, jor. Na Ofutu Fete buy land for me. Go and ask your grandfather. Call your account number. Give me money, jor. I dey come. Oya, oya. 31. 31. 62 18 44 20. Which bank? Tony's Microfinance Bank. Send my money there. Na the whole 5 years o, I no dey hear anything Ofutu Fete o. How much? 60,000. You don forget how much you dey pay? I don send am. Okay, make I see alert o before. Ofutu Fete. Ofutu Fete. You even get name and you dey call yourself Ofutu Fete. Ofutu Fete. And you know, dey use land dey go. Ofutu Fete. See as small boy slap your representative. Ofutu Fete, why? Why? Chai. Jesus Christ, why? Will you keep quiet? Eh? If like that, I go leave you. Jesus is the way. I no do again. I no do it.